Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa thanthatũ wa matukũ 22 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya na maũvoo ma kũmakya, vala ũla ũnaetwie e minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya masoko na ũtalii kauntinĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, nĩwatiwa nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Yĩnzaũ, wodinĩ ya Makĩndũ, nĩ kauntinĩ ya Makueni. Doctor Sonia, ũla mbee wa kũthamĩwa mũvĩanĩ wa ũtandĩthya waĩ minista wa mũvĩanĩ wa itheka, eethĩwa atiĩtwe nĩ thayũ nyũmba kwake ĩtina wake kwĩthĩwa ateũkwatĩkana simũnĩ nĩ amwe ma maovisaa ala meĩvanĩwe kũthi nake kyathĩnĩ kĩsionĩ kya Masongaleni kauntinĩ ĩsu. Ayĩkĩĩthya maũvoo aa, ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwaweta ũũ nĩ wasyo mũnene kwa kaunti ya Makueni. O ĩngĩ, aiweta ĩvindanĩ ĩte ĩasa, silikalĩ ĩsu nĩkwĩthĩwa yĩnengane livoti mbithianu ya kĩkw'ũ kya minista ũsu. Kuma vaa Mũtongoi TV, twĩasya kana Sonia athyũmũe na mũuo. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kũu kula sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũMCA ũsakũaninĩ mũnini wa Mumbuni North ĩvanĩwe kũtwaĩwa kyumwanĩ tũendete matukũ 27 mwei ũũ. Ene nthĩ ma Mumbuni nĩmaendee na kũkũlw'a maendee na kũũngama ĩtina wa mũteti wa kyama kya Wiper, Anthony Kisoi, na kwonany'a ũmwe wa Mũkamba. Wĩtano ũũ nĩ kuma kũla kwĩ atongoi me kĩvathũkany'o na ũla waĩ mũmbunge wa Masaku Town, Doctor Victor Munyaka, ũla wavũthĩĩsye atongoi ala meũvuĩa wanĩko Ũkamba. Andũ ma Masaku onthe mamũliĩtye andũ ma Mumbuni na tei, mayenda mwĩke kĩndũ kĩla kya w'o, ĩkenda mũikavalũkye mbaĩ. Kĩvĩla kĩĩ mũkwona ta kya ngũĩ. Na by the way, ũnĩ wĩoo nĩngũmũetee atongoi aingĩ vaa. Ndimwĩie mĩw'ongonĩ ĩkw'o kwĩna thĩna. Vaa nĩmũetee atongoi mũtaaona. Vaa ĩkenda tũikwenda mũyasya kula. Kĩvĩla kĩĩ, ekai nĩmũtavye keka ninyie nĩ isasi syũvĩtĩlaa vaa. Ĩkenda Mũkamba esumbĩka. Yaani nenyu no mwĩtĩkĩle kĩsasi kĩvĩtĩle vau mũĩ, ĩkenda nake Mũkamba asumbĩke. Nĩenda ũtangasĩa maendeleo chap chap. Nũndũ Anthony nũkũlika kĩvĩlanĩ. Nye, Anthony asinda ũu, immediately nĩthi wa Mua. Ngenga nĩwenũkĩte. Na valika Wiper. Nĩnĩendete Kalama, vala ve Maeke. Onake nĩwenũkĩte. Nĩnĩendete wa Ngelani mũtitũnĩ. Yana, onake nĩwenũkĩte. Ũkamba, tũndũandũa no lasima tũthele. Ekai nĩmũtavye, Akamba, keka nĩtwenda ũsumbĩka. Na yu Akamba, ekai nĩmũtavye, nũndũ ithyĩ tũi ma kaũ. Nyie kĩla ngũmũkũlya, twĩ ma mboya, na twĩ akili. Kumĩlĩla ũmũnthĩ nĩngwenda twĩvange. Wĩsethĩa nĩtwamanya nesa andũ ala matũmĩtwe nĩ adui, andũ ala matũmĩtwe nĩ Ruto, moke kwananga akili, na we Ruto nde nthoni. Ooka Ũkambanĩ aĩtye Kalonzo nĩ ana akili. Kalonzo, na ĩko nĩasya, wewe Ruto, wewe Ruto, unadharau Kalonzo wetu sana. Unadharau Wakamba sana. Lakini huyu Kalonzo Musyoka ndio atakufanya one term. Dharau. Siku moja utamsalimia kwa heshima. Nũndũ wewe ndonge Kenya nĩ decide. Naokie kũũ kwitũ tũkengaa ĩwa vinya isya ũrĩa kula. Namo nĩtwĩsĩ vala mevingĩa andũ mayosa ivandĩ. Ookie vaa ona ate mũsomu. Na asoma na mbesa sya Masakũ, amina na akua athi aka Kibwezi. Nĩenda ũmũkũlya andũ ma Masakũ. Tithyĩ ene, vaa mĩw'ongonĩ, twaũiwe nũũ? Tithyĩ twĩyĩowete. Nithyĩ twĩyĩowete nũndũ kũũ ũkwatawa nĩ kĩla wa believe. Na ĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ tũkwasya ĩ, tũvĩndũei akili na tũivĩndũa nganda. Na etha mũndũ ũsu nũkũũngama akauma ngavana, nasyo syĩndũ syĩ vaa kwa ngavana, nakwa ninyie waziri ya mbesa. Tũsapotiei kyama kitũ kya Wiper. Athũkũmi ma matatũ kũya Tala Matũngũlũ nĩmaweta kana nĩmatonya ũlasimĩka kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũleana na amwe ma ngwatanĩo sya ngalĩ kana sacco ala methĩĩtwe maitũla mĩao ya ũkui ĩla yalanĩtw'e nĩ kaũntĩ ya Masakũ na kũnengane maovisaa ma ũlũlũmĩlya mũuo kana inspectorate ĩvinda yũmũ. Woo wa athũkũmi aa nĩ kana mwĩao ũla waumiw'e nĩ ngavana wa kaũntĩ ĩno ngalĩ syonthe isyokie kĩwanzanĩ kya ũkui kya Kangundo ndwĩthĩĩtwe ũiatĩĩwa nĩ ngalĩ syonthe, na ene sacco imwe methĩĩtwe na ũng'endu na kũvũthĩĩsya mwĩao ũsu mĩsinginĩ ya kũtambaĩkya mĩtalatala ya ũkui. Ũũ ũyũka kyumwa kĩmwe ĩtina wa athũkũmi aa kũkĩlya maũnyungunyĩsyo ma kũkony'a thĩna ũũ vala matanesa ũkwata ũsũngĩo. Na twalyaĩĩlya maũndũ nĩtũkwona sacco ĩngĩ ĩmwe yũkĩte ĩkamesya vinya, ĩkoka ĩkatiĩa asikalĩ ma kanzũ vaa ngalĩ ĩsunge 24 hours. Ĩla tũnatĩĩie kĩĩ kyatw'ĩkĩkana kana ngalĩ syonthe syĩ Kangundo, nĩtũnoonie mũndũ ena mavinya make, akoka akatiĩa asikalĩ ma kanzũ vaa ngalĩ, akatia avosya na akaia vu, na akambĩĩa ũndaisya mbungũo nĩsyaie. Na ve ũla ũnaumie na mbungũo tũmwĩsĩ. Nĩ kyaũ kĩũtw'ĩkĩkana kana kanzũ ndĩna vinya wa kũmanage stage yitũ na twĩna vinya? Komanda ũla twĩ nake vaa wa Matũngũlũ nũkũthũkũma wĩa ũla wake 100%, wĩa mwaĩlu. Lakini ũkesa ĩthĩa aithũkũma mawĩa asu maĩlu, nũkũthũkũma na simũ ingĩ syĩ na andũ angĩ makesa ĩthĩa nũkũkũnĩwa simũ, akewa kĩu ũkũetie ti takyo kyaĩlĩte. Twĩenda ũmanya, komanda ũla waetiwe vaa, aetiwe athũkũme wĩa ũla wake ũla wĩ vaa Matũngũlũ. Na ketha nĩ ngalĩ, nĩyaleanaa mwĩao ũla ngavana weekĩie. Ngalĩ isu naĩlĩte osewa mwĩao ũla waĩlĩte, ũla twoseawa, nũndũ ithyĩ tũseng'aa mũno, itwinengawa time sya na kwambasya ngalĩ ĩno yeeka ũũ nĩkĩ kana yĩna thĩna mwaũ. Tũkekeawa action direct. Nĩ kyaũ tũũkaiĩwa ngalĩ vaya ĩkasungawa na asikalĩ maitũ na maiaĩlĩte etha maisunga ngalĩ ĩsu? Nĩ kyaũ matenda ũtwaĩa mĩao? Ketha nĩ ngalĩ yakwatwa, nĩ kyaũ tũtũmĩawa masheria? Nĩtũnoonie ĩvinda yĩla ngalĩ syaiwe syambate Kangundo. Maitw'a makanda vaa na mathalaũ. Ĩkanda ya kanzũ ĩkatusawa mbua mpaka mũsikalĩ wa kanzũ akĩtethĩkya ndakakimwe. Ve ngalĩ ila syatw'ĩkie nĩsyaũthi Kangundo, na ve ila itaendaa Kangundo. Na ngalĩ yakwatĩkana na makosa, ĩteunya mbesa, nĩw'o ĩtwawa vaa yadi. Na ngalĩ sya kiothi sitaendaa Kangundo iyendaa. Na nĩ na ũw'o mũima, na ũw'o mwĩanĩu, na ũw'o nĩsĩ vala ũtomauma wa ngalĩ kana ve ngalĩ itaendaa Kangundo. Kwoou ngavana witũ, ithyĩ twĩ vata naku, twĩũmenete, na twĩ vata naku vyũ. Kethĩwa vatonyeka, ĩyĩete, ĩyĩete we mwene, ũke wambe ũmina thĩna ũũ. Nũndũ ve ngalĩ iũtw'ĩka iũi Kangundo, na syalasimĩthw'a kwenda ũi Kangundo itiawa stage, itw'ĩke sya ũsungawa na asikalĩ ma kanzũ. Na syasya iũthi. Inatwĩe iitw'a makanda vaa na tũyaona ũndũ syĩkwĩwa. Ngavana, twĩthukĩĩsye kĩĩo kitũ. Na ũyũka kũũ nthĩ, ti ũthĩnw'a. Athũkũmi maku manewa wĩa, mathũkũme mateũlikĩlĩĩlwa na andũ angĩ. Tĩyĩsĩ asu angĩ meũkũna simũ me kuma Sakũ nao. Kana ngalĩ ya maaũ atatũ nĩkũthi Kangundo, nĩ kyaũ ngalĩ ya maaũ thanthatũ ĩtavika Kangundo? Ketha mwĩao waku nũenda ũendee nesa, eka enzĩwa mĩtaũ na andũ mena interest syoo vaa maovisinĩ maku. Na maovisi ala meũtũthĩny'a nĩ simũ ila syĩkũnwa kuma Masakũ. Na tũiendeea na ũmĩa. Nũndũ yu vaemela vau, nĩtwĩsonga malelũ na tũiandamana. Na tũiandamana, tũiandamanĩa ngavana ũtwĩthukĩĩasya. Twaandamana, tũiandamanĩa haki yitũ. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ovisa mũnene kambunĩnĩ wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩsionĩ kya Kibwezi na Makĩndũ nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩ wa Mwawasiko Joseph Mwololo nĩwaumbũla kambuni ũsu nĩũendee na ũkwatĩana na serikali ya kaũntĩ ya Makueni na mĩvĩa ĩngĩ nĩ kana kwĩkĩĩthya ekali ma Makĩndũ na mawĩthyũlũlũko make nĩmakwata kĩw'ũ kya kwĩana ĩtina wa ene nthĩ kwĩthĩwa maikwata kĩw'ũ mũthenya ũmwe kĩla kyumwa. Aineena ĩvindanĩ ya kũkomana na atũmĩi ma kĩw'ũ kya kambuni ũũ wa Mwawasiko, kĩkalo kĩla kyataviw'e kwa mĩthenya ĩlĩ sokonĩ wa Makĩndũ kwĩthukĩĩsya mawoni ma customer ala manyaĩĩkĩawa kĩw'ũ nĩ kambuni ũũ wa Mwawasiko sokonĩ wa Makĩndũ, vala waweta soko ũsu wa Makĩndũ nĩwongelekete andũ aingĩ ala meũtũmĩa kĩw'ũ na maendee na kwĩkĩa mĩvango nĩ kana kwongela iwango sya kĩw'ũ sokonĩ ũsu wa Makĩndũ nĩ kana kĩla ũmwe avikĩwe nĩ kĩw'ũ kwa wingĩ. Maji tuseme inatoka pahali kama Kilimanjaro, na hiyo mkiweza kutafuta njia, population ya Makindu sasa iko juu, na wale mnapatia services wanaweza saidika zaidi. The other major problem with the water here, or that we are getting as customers, is theft of these items to do with water. Kwa hivyo unakuta kama ni meters, kuna mkora amekuja, ameng'oa mita, na unakuta sasa we don't know, because we want to make sure you give us some good services. Kwa hivyo mlipotuambia tuweke meters outside the compound, sasa naye mkatu expose kwa mikora. Kumekuwa na biashara ya scrap metal ambayo imetusumbua sana katika kampuni yetu. Tumeweka mikakati tuweze kuwasiliana na police unit. Kuna ile inaitwa Water Police Unit ambao tunaweka mikakati ndio tuweze kuchunga na kuweze kuwahimiza. Hata hao customer wetu tumewahimiza wakuwe wa kwanza kuchunga pipe zetu, ndio kwa sababu hizo pipe zikiharibika, wao ndio watakosa maji. So wao ndio wa kwanza kuichunga hiyo maji ama kuchunga hizo vifaa za kuleta maji, tukifanya juu chini na security ndio tuweze kuaddress hiyo issue. Na ni revenue water. Hili jambo ni jukumu letu kama kampuni na pia kila mmoja wetu. It is a collective responsibility kwa kila mmoja wetu tuweze kuangalia hii maji inapotelea wapi na tuweze kuipunguza kwa kiwango kinachohitajika na WASREB ambao ni 25%. Kwa hivyo tumekuwa nayo mazungumzo, tumekuwa na hafla nzuri na customer wamefurahia. Watu wanaweza kuwa wengine hawajui mahali wanaweza pata huduma. Maybe kwa ofisi mtu anaogopa ama hajui akuje aje, lakini hapa kwa uwanja mtu anaona watu, watu ni wengi. Kuna wale watu wanapendaga kuona watu wengi ndio wanaweza kuuliza maswali. Hiyo ni muhimu sana. Maũvoo asu nĩmo tũnenga ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833 kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtweleka na ũiiti mwaĩlu. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na me na ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩ na modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa 11 twĩ Makĩndũ Skygo Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 25 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 26 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 27 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 28 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 29 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kuma ĩvinda ya kwambatya kĩvevelo kyaambatw'a nĩ mũtongoi Kĩsoi Mũnyao myaka ya naku, ĩvinda yĩngĩ ya mbaĩ ya kwambatya kĩvevelo tũthi nginya ũsumbĩnĩ nĩvikie. Andũ ma Mũmbũnĩ North ĩla yĩ Ũkamba wa Masakũ, oyu kwa wasya ũmwe nĩmawetie kana kura sya kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ North menenge Anthony Kĩsoi. Yes, Anthony Kĩsoi wa kyama kya Wiper. Nĩngũkũlya andũ maitũ kwa ndaĩa Mũmbũnĩ North, kĩvĩla kĩu Wiper Patriotic Front ĩkaema ũkyosa. Yu ona Gachagua na Anatembea na Matiang'i na aũme ala angĩ masya yu Kalonzo ĩkwe ĩmwe kĩvĩla kya ward na wenda ũtw'ĩka president wa Kenya. Kura kwa Anthony Kĩsoi nĩ kura ya kũnenge mbaĩ ya Mũkamba ndaĩa na kwonany'a mbaĩ ya Mũkamba ĩana kwa ĩana yĩ ungu wa Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi waitũ wa kyama kya Wiper, na Akamba onthe nĩmeyũmbanĩtye kwosa ũsumbĩ. Mbaĩ itũ, andũ ma Mũkamba, andũ ma Mũmbũnĩ North, mũsakũe mũndũ ũkũelewa kĩla Kenya ĩendee, na mũndũ ũtonya ũsupport syana sitũ, na tũũngame katĩkatĩ nũndũ wa asyai maitũ. Kura kwa Anthony Kĩsoi wa Wiper nĩ kura kwa mbaĩ ya Mũkamba. Mbaitũ, kamwene ketawa kaketeka, na kaa nĩ kaitũ. Tũnenge mwana witũ Kĩsoi, nũndũ nye ũyũ matambya ala wĩ namo ma ũsemba vaa Mũmbũnĩ, we nwasemba na ũndili vava, ndisemba na ũndili vaa. Na namũtũma, ona ngamwĩta, Ngamũtũma mala 10. We no anoe. Anthony Kisoi, mũyũmbe ũla ũkĩte MCA Mumbuni North kwa kyama kya Wiper, Wiper Patriotic Front, Komboa Kenya. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ nĩvathĩte silingi milioni 100 nthĩnĩ wa bajeti ya mautĩĩo nĩ kana kwĩnza ndovoi 10 kaũntĩnĩ ya Taita Taveta nĩ kana kũĩkĩĩthya kĩw'ũ nĩkyakwatĩkana kũtũmĩwa nĩ andũ, indo vamwe na ũng'ithya wa mĩũnda. Aineena kavindanĩ kala ũkũvithũa wĩnzi wa ndovoi kũtũmĩa sola kũya Machugani Chala nĩ Taita Taveta, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa isio ila mbũmũ Kelo Asama nĩwasya kana ithima ii syĩthĩwa ũtethyo na ũunĩko kwa ene nthĩ ala manyamaĩtwe nĩ mũo wa kĩw'ũ kwa ĩvinda yasa. The two boreholes have yielded very good amount of water to support domestic consumption, to support livestock, and even to support irrigation agriculture around this area. Where we are, at the Machungani borehole, the yield of this borehole is 18,000 liters per hour. This is enough for the local people here to water their livestock and also to use for domestic consumption and also widely irrigate more than 50 acres of land around this place. The borehole here has a capacity of supporting more than 20,000 heads of cattle and more than 10,000 goats, which can comfortably be watered around here. Miradi hii miwili ni katika ile miradi ambayo ilikuwa ni priority projects under drought mitigation project mwaka huu. Mradi huu venye umetimia utafaidisha zaidi ya familia 5,000 ambazo zilikuwa zina shida sana ya maji, ya matumizi ya nyumbani na mifugo, na vile vile kunyunyizia mashamba yao. Tumepunguza miendo ya kwenda kutafuta maji mtoni, kilomita 7 kwenda na kurudi. Jamii hii imekuwa ikitembea kilomita 14. Sasa hivi wana maji karibu na nyumba zao na wamefaidika na mradi huu. These projects, kando na kusaidia wananchi wa maeneo haya ya Taita Taveta, pia tumeweza kujenga the animal troughs alongside of it. Inasaidia the domestic animals that are around here. Na zaidi ya hapo, tumeona tayari wameanza small holder agricultural schemes tayari, na inasaidia katika upandishaji wa chakula, especially mahindi, katika maeneo haya. Twĩlika maũvoonĩ ma ũkũnĩa mathaũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti mũthenyanĩ wa ĩyoo nũnengeleilye kĩvendela rasmi timu wa kaunti ya Masaku na ũla ũthi kwĩkũnĩa na mathaũ ma mwaka ũyũ ma Kĩkoska. Ũtalo wa athaũki 408 nĩmo meũthi kũwakilisha kaunti ĩno ya Masaku mathaũnĩ aa ala meũtwaiwa kauntinĩ ya Siaya kwambĩĩa vau mũthenyanĩ wa ũnĩ matukũ 23 na mekwatiwa kũthela matukũ 29 mwainĩ ũũ. On three, two, one. Nĩ mathaũ ma edition ya 12 ma Kenya Inter-County Sports and Cultural Association, Kĩkoska, ala maetae vamwe athaũki kuma kaunti kĩvathũkany'o kũsindana nthĩnĩ wa mathaũ na maũndũ ma kĩthĩo nĩ kana kũete ũmwe, ngwatanĩo katĩ wa athũkũmi ma kaunti ithi vamwe na ene nthĩ. Mathaũ ma mwaka ũyũ meĩtĩwa kauntinĩ ya Siaya, ũvathũkanu na mathaũnĩ ma mwaka mũthelu kauntinĩ ya Kakamega, vala kaunti ĩno ya Masaku yatwaie ũtalo wa athaũki 179 na kwĩnũkya ikombe thanthatũ. Yu mwaka ũyũ kaunti ĩno ya Masaku yatũma ũtalo wa athaũki 408 kwĩkony'a na mathaũ 21, ta ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ, masindano ma kwaya, masindano ma kĩlumĩ, masindano ma kũsũnga, ĩthaũ ya mũvĩla wa badminton, basketball kana mũvĩla wa ikavu, mathaũ ma pool, table tennis, mathaũ ma chess, ĩthaũ ya mũvĩla wa kũsava kana volleyball, ĩthaũ ya netball, ĩthaũ ya mũvĩla wa handball, mathaũ ma kũsemba, ĩthaũ ya golf katĩ wa mathaũ angĩ. Aineena nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengeleelya timu wa kaunti ĩno kĩvendela kĩla kĩkathi kũkĩlya mathaũnĩ asu, ĩseso ĩla yatwaiwe mwakonĩ wa White House vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwathuthya timu ũyũ kũthi kwĩka nesa mathaũnĩ aa ma kĩkoska. Last year, in Kakamega, Machakos County fielded 179 players competing nine disciplines. This year, we are sending a formidable team of 408 players. Machakos shone brightly in Kakamega, bringing home six trophies. This time, tutawachapa ilale. Na hakuna mchezo. Tunaelewana? Lazima wajue sisi ni nani. We must show them who we are. This year, I am challenging you to raise the bar even higher. Bring home at least 18 medals. Let the nation see what Machakos is made of. I expect discipline. I expect teamwork. I expect excellence, resilience, brilliance in every event. Mathaũ aa ma kĩkoska mavanĩĩwe kwambĩĩsya rasmi wakyumwa ũyũ wa matukũ 23 na maithela matukũ 29 ma mweinĩ ũyũ wa 11 kũya kauntinĩ ya Siaya. Ndika mathaũnĩ ma EPL nĩ kana mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa maaũ kũya nthĩ ya Ũingelesa, EPL, nĩmekũendeea kwĩ ũmũnthĩ. Katĩ wa mathaũ aa nĩ kana kĩlavu kya Burnley kĩthĩwa kĩlika kĩwanzanĩ mwendonĩ wa saa 9:30 kũthaũka na timu wa Chelsea. Mwendonĩ wa saa 12 kĩlavu kya AFC Bournemouth ĩthaũke na West Ham United, Brighton mathaũke na Brentford, Fulham namo maithaũka na Sunderland, Liverpool mathaũke na Nottingham Forest, Wolves namo maithaũka na Crystal Palace. Na ĩthaũ ya mũthya mwendonĩ wa saa 2:30 kĩlavu kya Newcastle United kĩthaũka na Manchester City. Mathaũ aa makaendeea kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ vala Leeds United ĩkathaũka na Aston Villa, na mechi ya mũthya ĩkethĩwa katĩ wa Arsenal na Tottenham Hotspur. Mathaũ aa kwa wĩthĩanu wĩtha wĩkomana nake Daniel Nzomo na Simco 7 nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Nye nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.